Koja će zapali? Benzin. Benzin ne, na vtora će zapališ, samo nam kljuknjave malo u karburatoru. Nema potreba. Ovi naravno ide. Dobi se da pumpa. A ti mu drukneš šo? Benzin? Benzin ne. Možeš odmah u Tomosa da stavljati. U to će Ne, namjerno ne stavljam. Da ga preliješ. Aj, valjda nema se zapaljen, a? Gas malo. Gdje stavit ću? Evo stavit. Ti ga htjel sam. Ne frla svekica ne. Čisto karburator. Čisto karburator. Nove svekice, novi smo stavili. Da. Gori. Ima li star spremaca, špice na gore? Nema potrebaš. Tako da gi provjerim ovdje. Ovdje kao, ne znam da li daš. Evo ja ovdje kao gram vidite. Nema ništa. Nema struja. To što nekako ovo znaš da go... Ovije se šije. Da go bypassne. Čekaj, malo sam. Daš kontakt da ne? Сега изключвам контактът. Там не трябва да има струй. А предварно подскеташа? Да, бе ми даде знак. Чакай сега. Ти он пусти контакт? Да, има другата дали има. Ага. Да. Има. Ето що е. Чакаш клеща? Значи на бомбина имаме струя. Значи бомбината неće. Има тamo друга бомбина? Овде ка? Да. Ова ли вако? Да. Не ми фърла струя, шо? Има, Филип, има. Само ли само светици да не чудаш? Дай ключ. Кај алото? Зашо би извади ги до ръце? Мисля дека нема да ни треба. Во кола да стави или каде? Не, евро. Дай седмица? Не знам кој, земи го цело. Ама екстендер ти треба.
Защото бензин почна да фърля. Да можем с това майка. Видя да имаме друга бомбина. Фърла бензин. Не откачи го? Откачи го, трябва да се вътре. Друга бомбина. Мокри са вие, всеки цена. То значи дека струя. Две. Това по-ново изгледа. Само види кой даде 612 волт. Това е да Остана се тежко. 12. Това 6 ли трябва да? Не, 12. Чакай, сме свекица Двете ги са заведла. две. Без свекици? Па да. Стави му от това отгоре. Ай, Бергор. Добро. Бързи, Нови се оявят, знам да ги купуват. Ама ги се обича. Ела. Ама Ай. Да, свекица вам. Ай. Не се вила. бензинчета? Чакай, нали бомбина, дали кабел? Прежи го кабел. Айде. Ай. Кабелата. Ай. Чекай, сте. Добро. Чекам на това разбърнам кабела там. Држи го. Како стоиш овде, вака? Овој кабел не чини. Тој што го држиш е добар. А немој да го вратам назад. Има друг ваков сигурно. Ама кабел што го факаш. Не треба да стиснеме само подобро. Саш клешта. Ајде. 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 Кабел таму ваѓа. Овдека нема сигурно. Искам со клешта малце. Чекай овдека да видам оваа, бе.
Не може кабля да нагледа. Найде? Не, тук да към малко. Очистим, изгледам. Клишничка сакаш? Evo kaj je problem. Пресечи го, ако не ќе го врзаме на директно. Evo da to štrafci i artenov. Ема. Мој неки во... Tako da. Оди таму пред камера, пред на YouTube што стане. Дай клеща. Може ова? Ете овако за електрично. Može? A ovoj da se verimo še na sad kako sam se nadam. Ajde. Да не лошо го... Čekajmo ovdje tam strana neki ravno. Može? Ај. Aj. Evo je mrtvo stano. Daj već najdemo drug, mora da ima kabli. Samo odikajmo. Мерцедес на кабаде на ним. Ај види. А ако откачим од Мерцедесов кабел? Мерцедесът е дизел. Тъмняк няма на улици за акумулатора. Овдека провери во мало. Во мало провери. Провери. Пивко! Најдо! Вајле ќе пашато. Вие се нови. Оригинал. Мене ги двата. Чекай ги фрнам од другото. А свекицата кај тебе? А другата? Другата ти ја земам. А, ева, доле на земја.
Чекай, Хайде. сега да ставим овако. Може? Хайде. Хайде. А няма удира с лоша, чекаме се ще. Хайде сега. Хайде. Дай со другиот кабел прво истото. Да не се кицата. Хайде. Нека, дай. Петка струја? А долното зашто ти е овако без струја? Тоа е за ово. И обратно мога, не знам. Ајде. Нямаме масло за ово. Ајде. А не знам сега што друга вода правам, другиот кабел со друга освета. Добава стана пецка, мајка. Ајде сега да иде. Ајде. Врни верно е. Добре. Опа. Човије се така, не се бака. Ајде. Чекай, стой. Стегни убаво. Ајде. Ајде. А со ово имаше струја? Е пробуш ше едно ли? Или со кој имавме струја, сега не разбирам. Држи го овако. И држи го и тамо дораво и горе. Помниш други? Да. Ова многу лаво го држи. Да ја држам рак. Ама овдека да не е пецни. Стави го само кабелот од другата страна и готово. Дај ќе држам окей. Десна, ја видам. Ма не се мала. А? Добро, оваа страна имаме струја. Држи оваа свекица таа страна. Кабел се кај беше шукај. Држи го стисни го. Стои. Ајде. Вади ова дубраво. Када се вади? Прво нема види како се вади, извади. Така, тој клучот. Добро. Ова врати е тук. Ево. И како ќе извадиме ова нешто? Што бе? Буди најди тоа. Bliżej? Pada od sztrafy, Ekstendo? ale może wywarty.
Iskačem ovo? Dobro. Ajmo extender. Čekaj, od džep. Drži. Ne moraš da strahiš. Odtrne ovo odmah. Poslije, što pravimo? Namestno? Ovo ima lusta, ama će crpi. Ovo sve uskotaš. Ova je ovdeka. Gorava ga stavaš? Kaj je bila, evo. Staj? Da, se ovije samo koje kažeš mi. Čekaj, ne se stajno vije. Kaj si? Ja se opet vidimo na biti ovo. To je kontra već. Mislim da je kobra. Ne, ovo je izolirano dole više. Siguran si? Prvo, benzin vidi. Ne treba stav stojke, pukne. Ima benzin natrag. Poleka počinje, a? Хорошо. Kasnije, ranije površine palinje. Rađe nagore. Nema zapalice. To je 18. Ano, Hvatno. hvatno. Daj mu gas. Ovdje ističemo. Ljudi počinju to zalepati. A ta tu već, tako? Dajmo Gedore da probam. Cijelo to Gedore donesi. Od čega ste? Nego onda. Ova je kontra ga vidite. Ne. Isto neku kontra. Uvijek staji, nema Nema prskaš. Nema Vi zapad kažete sigurno. Nesa. Čekaj, pa imamo struja ovdje, pa sve ok. Ajde, Verle. Verle. Nemamo struje. Dobro, znači mislite. Ja još jedniš. Tebe nema veze što? Da probamo? Ajde. Nema.
Чекай. Може? Айде. Вие ли? Ой, плива у бензин дори. Чекай, е угушен целу бензин дори. На бензина дори. Кај гледаш тоа? Ај овде кон натре погледни го. Пази, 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 фати автората. Кај го врзаш ова? Ај, било кај. Он доле бензина? Не гледам. Па е, да. Што дека пун бензин. И вода. Вода? Се може да најде бензин. Тоа се вади одно, ќе извадим, ќе испразим, ќе обратим. Чекај да не пресисано стои. Да донесеме вапот, а? Ајде. 27 минути. Пробувам. Остави го 5-6 минути, што имаме се. Ај свети со телефон или снима? Снима. Остави. Ништо да донесе не вапот, а се чисти малото натаму. Пошто веќе не ни треба. Не ти. Да унесеме натаму. Ovo ќе горе во стену, ќе горе да? Не, ќе горе така. Ще не телефон да клучи на сада. Ова една клешта остави, ќе ми треба да ја земам за да стегнам болерот. Каде ми ја? Тука оставаш, шо? Да ставам около и готово. Каде ова земја? Ама да се зема клешта? Да, да. Чекай, кола го земам тотално. Што има друго таму кола? Имам.